Maranata, Señor ta biniendo dje sinku di mei, e deseo pa desnudez. Ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba el a kometé adulterio kuné den su kurason. Mateo sinku versíkulo 28. Hopi di e hóbennan ansiosamente ta lesa tur sorto di buki. Nan ta lesa tur loke nan por optené, historianan di amor emoshonante i potrètnan impuru tin un influensia koruptivo. Nòvelnan ta wòrdu lesá profundamente dor di hopi hende i, komo resultado, nan imaginashon ta bira kontaminá. Den e outonan, potrètnan di hende muhé sunú ta sirkulá frekuentemente pa wòrdu bendé. E potrètnan repugnantenan aki ta wòrdu koloká riba e murayanan di esnan ku ta trata ku grabashon. Esaki ta un era kaminda korupshon ta plamando tur kaminda. E deseo di e wowo i e pashonnan korupto ta wòrdu lantá dor di loke ta wòrdu mirá i loke ta wòrdu lesá. E kurason ta wòrdu korumpí dor di e imaginashon. E mente ta dailaitá den e kontemplashon di esenanan ku ta lanta e pashonnan di mas abou i baho. E imágennan baho aki, ku ta wòrdu mirá atraves di e imaginashon kontaminá, ta korumpí e moralnan i ta prepará e sernan engañá i enkantá pa duna rienda suelta na e pashonnan sensual. Despues ta sigui pikánan i krímennan ku ta hala e sernan ku a wòrdu formá den e imágen di Dios abou na e nivel di e bestianan i ku finalmente lo hoga nan den pèrdishon. Evitá di lesa i mira kosnan ku lo sugerí pensamentunan impuru. Kultivá e podernan moral i intelektual. No laga e podernan nobel aki bira debilitá i pèrvèrtí dor di hopi lesamentu, asta di e bukinan di kuenta. Ta imposibel pa e hóbennan poseé un aktitut saludabel di mente i prinsipionan religioso korekto a ménos ku nan disfrutá di e lesamentu profundo di e Palabra di Dios. E buki aki ta kontené e historia di mas interesante. E ta mustra riba e kaminda di salbashon pa medio di Kristu i e ta nan guia pa un bida mas elevá i mihó. Nan tur lo a rekonosé esaki komo e buki di mas interesante ku nan a yega di lesa si nan imaginashon no a bira pèrvertí dor di kuentanan eksitante i di un karakter imaginario. Abosnan ku ta sperando pa boso Señor bini e di dos bia, pa kambia boso kurpanan mortal i forma nan den e imágen di su kurpa di mas glorioso, mester alkansá subi un nivel mas haltu di akshon. Bo mester traha for di un punto di bista mas haltu ku bo hasi te awor, si no lo bo no ta entre esnan ku lo risibí e toke final di inmortalidat.